Ring rahina Soma tanggal 25 Maret warsa 2019, kamargiang upacara bakti panganyar sajeroning pamargin karya panca walikrama ring Pura Agung Besakih. Bakti panganyar kalaksanayang antuk sia kabupaten kota sane wenten ring Bali. Saking semeng umat Hindu kajantenang ngaturang bakti ring Pura Besakih, inggihan sareng keluarga, pagubugan wiadin sane tiosan. Sajeroning pamargin karya panca walikrama ring Pura Besakih, rahina dibi tanggal 25 Maret, wantah pamargin upacara bakti panganyar. Manut Bendesa Adat Besakih Jero Mangku Widiarta, bakti panganyar kamargiang sasampun pucak karya sane sampun kamargiang daweg rahina purnama kedasa, Ida Betara turun kabeh. Ring galahe dibi, bakti panganyar wantah kamargiang antuk Kabupaten Bangli, sane karauhin antuk Bupati Bangli. Salami pamargin bakti panganyar, sia kabupaten wiadin kota ring Bali, antuk magilihan rauh ngaturang bakti panganyar. Bakti panganyar rahina dibi kapuput antuk Ida Resi Bujangga Waisnawa Kerta Nada saking Griya Taman Kerta Bubunan Singaraja. Mapaiketan ring karesikan wewidangan pura salami pamargin karya, pamedek kakantenang sayan eling indik mabuatnyane karesikan palemahan pura. Punika taler krama taler sayan ngirangin nganggen kantong plastik, rumasuk sisan canang sasampun nglaksanayang pangumbaktian, taler sampun kagenahang ring genah luh sane sampun kacumawisang. Para pamedek taler sampun nyiagayang genah tirta, rikalaning nunas tirta sane jagi katuur ka puri wiadin jero suang-suang. Parindikan puniki taler pinaka cihna pamargin pergub mapaiketan ring pangupaya ngirangin kawentenan luh plastik. Ri kenjekan panganyar puniki majanten sampun Bapak Bupati Bangli prasida rauh dan kasarengin Ketua PHDI OPD Kabupaten Kota, Kabupaten Bangli sane ikut sareng muspayang ring kenjekan panganyar puniki. Astungkara, astungkara ping banget mapaiketan ring sampah plastik, mengacu kepada Pergub 97 tahun 2018 yang sudah jelas-jelas mengatur tan kalugra makta pembungkus plastik tidak diperbolehkan, baik itu nunas tirta, baik itu membungkus piranti-piranti upakara, tidak diperbolehkan untuk menggunakan plastik. Walaupun ada umat untuk membungkus plastik punika, biar tas kresek utawi plastik-plastik punika bakta mawali budal ka jero suang-suang. Berkaitan dengan punika, hari ini sangat jauh dari tahun-tahun yang berlalu. Lebih umat ampun dikit demi sedikit sadar. Salami pamargin karya panca walikrama, umat Hindu banget kaaptiang mangda nyelagang galahipun sajeroning pedek tangkil ka Pura Besakih, nglungsur karahayuan karahajengan, rumasuk kasukertan jagat. Majeng upacara panyineban karya panca walikrama jagi kamargiang ring tanggal 12 April sane jagi rauh. Bayudi miwah Ngurah Wira, Bali TV.